Hérna, ég ætlaði núna að fjalla eða næst máli að spáði það hvernig við vinnum með fylki ef við erum að vinna með föll. Ætlum til að senda fylki sem færu breytu inn í föll. Og þá ætla ég að hugsa sem svo, hérna, ég ætla bara að gera þetta sama forrit þar sem að við erum að hérna að skrifa út sem þetta lesin hvað eru margir nemendur og hérna eða sem þetta lesin einkum fyrir nemenda og svo ætlum að birta hvað einkunnar eru og hérna eða lesa inn hvað einkunnar eru og birta einkunnar og birta hérna meðal einkunna eitthvað þínlíkt. En sem þetta nú ætlum bara að gera það þannig að við gerum þetta með föllum og þannig ég ætla í rauninni að henda út í þessu hér og ég ætla að fara að nota svona hvað segir hann, ofan sækna hönnun en ég ætla bara að byrja á því að hérna búa til mainforritið og gera svo fylkin á eftir eða gera svo föllin sem nota fylkin á eftir og ég ætla þá að hugsa það þannig ok, ég ætla að segja hérna í mainforritinu þá ætla að segja, ég ætla að búa til einhvern konstant sem að heitir fjöldi nemenda nú svo ætla ég að búa til fallið, nei búa til hérna fylkið sem heitir einkun, sem að geymir einkun allra nemenda og síðan vil ég bara hafa sé fall sem að heitir lesa einkun eða eitthvað þínlíkt og ég segi þetta fall að það hérna fær inn fylkið og það heitir einkun nei, fyrir ekki, ég ætla að kalla bara á þetta hér nú að byrja að útfæra þetta alveg leið sem sagt, það fær inn þetta fylkið einkun og þegar við erum að nota fylki sem færibreytur sem að fylkið sjálft, ef við getum orðað þannig veit ekkert hvað það stórt þannig að ef ég sendi fylki sem færibreytur inn í fall þá inn í fallinu veit ég ekkert ef ég enga leið til að vita hvað er mörg stök í fylkinu nema að senda það sem færibreytur inn í fallið þannig að yfirleitt þegar við erum að nota fylki sem færibreytur inn í fall þá sendum við fylkið og stærð fylkisins þannig að ég myndi segja þá sem að þetta fall á að bara lesa inn einkunnar, þar sé ég lesa einkun, komma, það þá nemar sem sagt stærðfallsins, stærðfylkisins er inn í þessari breytu sem heitir nemar. Þannig, hér ég bara að segja, hérna ætla ég hafa fall sem lesi inn alla einkunnar fyrir þetta marga nemendur. Ok, síðan þegar ég hérna, þegar ég búin að því, að þá ætla ég næst að skrifa út hverjir einhvernar voru og ég kalla það bara skrifa einhvern og það á sama hátt að þá fær það inn einhvernar fylgið komma og það fær inn stærð líka ok og síðan ætli ég að vera með fall sem að heitir meðaltal og það á að reikna meðalenguna þannig ég ætla að segja hérna dobbul meðalengun eða eitthvað þínlíkt tekur gildið meðaltal eða meðalengun eða hvað við kallum þetta meðaltal ætli ég bara að kalla þetta meðaltal og það á sama hátt á að fá inn fylkið og stærð fylkisins og þá ég búin að þessu og svo ætla ég bara að skrifa út hver meðalengunin ein takk, svona ok, þannig svo ætla ég bara að segja hérna cout svo gætu við náttúrulega snýrt þetta eitthvað til við viljum en ok, það ég ætla bara að láta mér að gera þetta svona þetta er þá mainforritið sem ég ætla að búa til
Og það sem Mainforti á, eða sem, það sem á að gerast, að það lesi inn einhvernar fyrir þessa fjöldanemendur og síðan hérna skrifar það hver einhvern er og síðan reiknum við meðal einhvernuna og byrtum hana. Og þannig að ef við byrjum bara á því að kannski ég kommentari þetta hérna til að byrja mig út, til að geta testa, ég ætla að byrja því að útfara þetta að lesa einhvern og ekki þetta hugsa hinföllin og en sagt, bara því að nú ég að fara að búa til þetta hérna fall, lesa einhvern og til að geta þýtt þetta aðeins að hafa þessi föll þá kommentari ég þetta út og til bara taka kommentin út eitt og eitt eftir því sem búin að búa til fallin, föllin og þá kemur, ok, hvernig væri þá yfirlýsingahlutin fyrir hérna hvað það lesa einhvern það hvað skilagildi í þessu falli void það ekki það bara spyr einhvernar og ég skila sem sagt einhvernin kemur þá inn í þetta fylki sem heitir einhvern þetta skilar einhver tölu það bara breytir fylkinu sem að þetta væntanlega bara eitthvað bullin í þessu fylki til að byrja með af því ég ekki búinn að setja neitt inn í það en það sem við viljum að þetta fall sem að seti einhverjar vitiborðnar einhvernin í þetta void lesa einhvern þá og ok hvernig sendum við nú fyrsta færibreytan fylkið og þá kemur spurningin hvernig sendum við svona fylki sem færibreytu jú við segjum þá bara int sem sagt einhvern Ég að tilgreina sem færi betur núna eða ég ætla gana að kalla þetta öðru nafni bara til að hnykkja á því að ég ætla bara að kalla þetta fylki bara til að hnykkja á því að það þarf ekki að vera sama nafnið þannig að það kemur þá fylki og síðan kemur hotklofi opnast og lokast sett ef við höfum ekki hennan hotklofa opnast og lokast þá heldur hún þetta sé bara venjuleg integer færi breyta eða ekki en þessi hotklofi opnast og lokast þetta bara þýðir þetta fylki, integer fylki við erum að senda inn og nú síðan ætlum við að senda inn stærð fylkisins sem bara integer eða ekki þannig að það kemur þá int stærð eða hvað við tjóðum að kalla það inn í fallinu svona sem sagt og þetta svona klassíst þegar við erum að senda fylki sem færi breytun í fall þá sendum við fylkið og stærðin á fylkinu Og þegar við sendum fylki þá þurfum við að segja að þessi fylki með því að setja hérna hotklofa opnast og lokast fyrir aftan. Og síðan útfærum við fylkið. Og það bara gert eins og venjulega. Óps, ég tók semikomuna, ég ætla að taka hérna. Nú ætla ég útfæra fallið. Nú virknin í fallinu bara eins og virknin var áður þarna þessi hérna var ekki hér test fylki var ekki hérna þetta í rauninni hérna var ekki þetta sett inn einhvern það í rauninni þetta hérna sem við ætlum að gera þetta ekki ég ætlum bara að leyfa mér að taka það beint úr gamla forritun okkar sem sagt for int í saman sem 0 í minn en hérna heitir þetta stærð í það þá segja minn en stærð I plus plus settu inn einhvernig fæi númer I plus 1 sé inn og fylkið heitir fylki eða ekki þannig ég þarf að lesa inn fylki þetta, í fallinu heitir þetta fylki nú þetta void fall þannig ég segi bara hérna return þarf þess strangt ekki en mér finnst það snýrtilega svona og þá ég að vona að þetta vinni rétt fyrir lesa einhvern við getum prófað þetta þá núna og það allan að ræsist upp settin einhvern númer eitthvað settin einhvern í fæi númer 1 6 7 8 já þetta virkar rétt reyndar hérna fatta ég núna að ég hérna með mótsökum sjálfan mig hérna tala ég eins og þetta sé
fjöldi nemenda en svo ég möti fjöld, sem fjölda faga hvort viljú hafa það þannig að ég ætla að sjá bara að setja inn einhvern nemenda númer eitt sem að nemanda er það ekki númer þetta prófum aftur þetta andi í glasi nemandi 6, 7 eitthvað 9 ok þá vil ég meina þetta sé komið hjá okkur þá það bara næsta þá það gaman að sjá að einhvernum birtist einhvernum sem við sláum inn birtist þannig að yfirlýsingin fyrir það það ekki eitthvað voðalega svipað void það fall átt að heita ég ætla að kalla núna á þetta fall hérna þá að heita skrifa einhvern skrifa einhvern það tekur inn fylki og það tekur inn stærð fylkisins nú síðan þurfum við að útfæra það Nú ég ætla að leiða mér að nota aftur það sem ég var búinn að gera hérna falli til að skrifa eða hér vorum við með ef að hafa að segja í fylg, ég ætla að setja eitthvað hérna einhvern nemanda nú skrifa ég hérna út, það rauninni þessi bútur það ekki sem við ætlum að setja inn í skrifa einhvern en ég fer að setja það inn hérna komið falli skrifa einhvern Nú veit ég ekkert nú með nemandans, þannig að ég segi bara sé át einhver nemanda eitthvað þínlít. Já, en þetta bara einn nemand, hvernig hluti. Nei, þetta margir nemandur, einhvernig nemanda eru. Og þetta heitir stærð hérna inn í og fylki heitir fylki svona Ok, svo ætlum ég prófa að renna þetta eða því þá keyra og nú setjum ég aftur inn einhvernig nemanda 7, 8, 4 einhvernig nemanda eru 7, 8 og 4 þannig ok, þetta skýla sér og þá ætlum ég bara að útfæra fallið þarna meðalengun sem að meðaltal hérna víst en ég ætla að taka þetta út hérna og kannski ég taki þá líka skrifa niðurstöðuna líka meðalengunin og hérna hvað segir, hvernig væri yfirlýsingar hlutin fyrir þetta dobbul já hvað segir, þarf ekki að vera ynd í skrifa einhvern hér skrifa einhvern skýlar engri niðurstöðu það breytir bara fylkinu Nei, það bara notar fylkið til að skrifa út einhvernunar. En aftur á móti meðaltal, það á að skýla meðaltalsengunni eða meðalengunni. Þannig að það verður þá dobbúl. Hún heitir meðaltal. Og það á að taka inn eitthvað fylki sem heiltölu fylki. Og þá að taka inn stærð fylkisins svona og síðan á allir útfæra það fall
Og enn ætla ég að nýta mér það sem ég var búinn að gera þarna áður. Það bara einhver lykkja þarna sem að... Þetta var lykkjan hérna til að reikna meðaltalið. Ætla að nota þetta hérna. Fór í, ok, þetta heitir stærð eins og áður. Og hér þarf ég þá að skilgreina summuna hérna, því ég var ekki, nú það komið innan fallsins, þannig ég segi doppbúl. Byrja þá þetta 0 inn í summuna. Svona. Slökkt á þessu bíl svona summa plus sama sem einhver þetta þá fylki í og hér myndum við reikna til dæmis með altalið skrifum ekki út, við þurfum að reikna með alengunna og svo þurfum við að returna henni eða ekki og hér deilum við ekki með nemar, við deilum með stærðinni hérna Svo ætlum ég að prófa þetta. Hlaðan einhver mjög myndum reitt. Og þetta verður koma rétt út eða ekki. Spurningar þetta. Að setja þetta inn á líka hérna eitt sem að kannski vert aðeins að spá í nú erum við búin að læra færibreyturinn í föllum og segjum þetta tvenns konar færibreytur gildisfæribreytur og tilvísunarfæribreytur en nú hvað samkvæmt þessu þá þetta það ekkert ofurmerki hérna þannig að þetta eins og gildisfærbreyta en samt sendi ég fylkið inn í fallið breytti fylkinu og breytingin skilaði sér þannig að í rauninni getum við sagt að þegar við sendum fylki sem færibreytur inn í fall þá kemur út hvort ég eins og þetta sé í rauninni það gildisfæri eða tilvísunarfærbreyta í rauninni hvorugt en þetta virkar eins og tilvísunarfærbreyta að þýleiti að við getum breytt fylkinu inn í fallinu og það skila sér inn í aðalfortið. Og í rauninni, þar sem við eigum eftir að hnykkja svolítið á, einhvern tíma setna í námskeiðinu, að nafn á fylki í rauninni eitthvað sem heitir bendir, sem bendir á fylki. Þetta í rauninni, þegar við erum að vinna með fylki, þá erum við bara í rauninni að vinna með hvar fylkið staðsett í minni. Það þess vegna sem ég var að segja, þegar ég seti eitthvað gildi inn í stak númer 100 og samt hefur bara skilgreint að það væri 5 stök í fylkinu, að þá nafni á fylkinu bara segir hvar byrjar fylkið og svo segir stak númer 100, þá bara reiknar hún, það þá 100 bætum aftar eða 400 bætum eftir hver stak tekur mikið pláss. Þannig að þetta eiginlega hvorki eins og gildisfæribreyta nýja tilvísunarfæribreyta. En meðan við erum ekki búin að höndla þetta að fylki bara bendir sem bendir á hérna hvar fylkið að þá getum við bara að hugsa það þannig við setjum inn fylki eins og þetta sé gildisfærbreyta, við setjum sem þetta ekkert ómerki en ef við breytum fylkin inn í fallinu þá breytum við líka inn í aðalfortinu virkar eins og tilvísunarfærbreyta á þýleti
Spurningin er, þarf ég að gera static cast tóbúl að því ég búin að segja að breyta hans í tóbúl? Já, summan er tóbúl, það er rétt hjá þér. Að því ég setti summanar sem tóbúl, þá þarf ég ekki að setja static cast. En ef ég hefði sagt int summa, þá hefði ég þurfti að hafa static cast. Nei, ég þurfti þess ekki. En hérna, ég ætlaði raunin að segja int summa því að summan er int ykkur. En það er hár rétt hjá þér. Að því ég sagði dobbúl, þá hefði ég ekki þurfti að setja static cast.